Geceleri horluyor musunuz? Aslında bunun temel sebebi burnunuz olmayabilir. Belki de çene pozisyonunuz doğru yerinde değildir. Biz buna diş hekimliğinde horlama operayı diyoruz. Peki bunun çözümü için ne yapıyoruz? Öncelikle sizden bir dijital tarama alıp çene modelinizi çıkartıyoruz. Sonrasında bazı ufak özel ölçümlerle birlikte kişiye özel laboratuvarımızda bir horlama operayı hazırlıyoruz. Ve bu operayı sayesinde aslında geceleri daha kaliteli uyumanızı sağlıyoruz. Bir bakmışsınız ki artık horlamadığınız için kesintisiz ve kaliteli bir uyku, mutlu sabahlar.